¿Qué tal? Soy Antonio Moreno, estudiante de la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo, Escuela de Medicina, y hoy les voy a mostrar cómo hacer una correcta auscultación cardíaca. Para una correcta auscultación cardíaca debemos tener muy en cuenta que estos sonidos cardíacos van a ser muy leves, muy despacios y con una sonoridad muy poca. En el lugar donde nosotros vayamos a auscultar, debemos procurar que el lugar sea bastante cerrado, ya que necesitamos tener el mayor silencio posible para poder escuchar correctamente los focos cardíacos que vamos a auscultar. Hacia el paciente, al momento de nosotros auscultar, procuremos que siempre en la campana del estetoscopio, si está fría, frotarla en nuestra mano de tal manera que ésta se caliente y que el paciente no sienta ese escalofrío, ya que cualquier movimiento del paciente puede alterar con el sonido. Los focos de auscultación cardíaca pueden dividirse en focos de la base y los focos de la punta. En los focos de la base se empieza por el foco aórtico, que está en la zona de proyección de los ruidos valvulares aórticos, que corresponde a la porción suprasigmoidea de la arteria aorta y está localizado en el segundo espacio intercostal derecho y en la línea parasternal derecha. Para el foco pulmonar, este está localizado a un lado del foco aórtico, exactamente en el segundo espacio intercostal izquierdo, junto al borde parasternal izquierdo. Encontramos también el foco aórtico accesorio. Este está ubicado en el tercer espacio intercostal, margen izquierdo del esternón, y corresponde con la proyección hacia el ventrículo de los fenómenos valvulares aórticos, en especial los dependientes de la regurgitación valvular. Ahora los focos de la punta. El primero es el foco mitral, o también conocido como apexiano, y ese corresponde al área de la punta del corazón. En este foco se escuchan mejor los ruidos originados de la válvula mitral. Este está localizado en el quinto espacio intercostal izquierdo y la línea media clavicular. Y por último, el foco tricuspideo. Este corresponde a la proyección de los fenómenos acústicos de la válvula tricúspide y está situado en el cuarto espacio intercostal izquierdo, al borde parasternal inferior izquierdo.